Заманның талабы креативтілік. Қай салада болмасын жаңашылдық танытуды елбасының жолдауы да міндеттейді. Елге арналған құжатты мұқым ел қызу қолдап отыр. Әсіресе білім беру саласының майталмандары ілім-ғылымға берілген көңілге риза. Елбасы жолдауы елдік мұратқа жету жолындағы ереже. Ең бастысы ұлттық идеяға ұйуымыз керек. Ұлттық идеологиямыз жоқ, не болмаса ұлттық идеологиямыздың жаңа кемшін тұстарын көп айтуға жіберміз ғой бұрын көптеп. Сынап, өзімізше сөйтіп жүретінбіз. Ал енді қарасақ, бізге дайын жобаны ұсынды президентіміз. Сондықтан мәңгілік ел жобасы ол ұлттық идеологияның діңгегі деп білуіміз керек.